Amuna akunene vitu azafika potsutsa m'bado uno chifukwa cha kuzengereza mawu osalalikidwa, chifukwa cha kuzengereza choonadi chonse. Mulungu wathu sakugwetsa mkwiyo wake ndi olekerera, koma ndi wamphamvu yayikulu, koma ndipo iyeyo samasula opalamula. Nahum chapter 1 verse 3 akutitsimikizira kunena kuti dziko lapansi lili layikidwa ku mkwiyo wa Mulungu. Posachedwa liwonongedwa, Nineve atazuzulidwa analapa. Kodi iwe mbale wangu amene ukumva kuyankhula kwa Mulungu lero susiya njira zako? Upalamulatu mlandu wa ini yake. Tuluka m'menemo konza njira zako, chifukwa posachedwa Ambuye Yesu Khristu akubwera kuweruza dziko lapansi. Yesu Khristu sakuweruza dziko lino, akulakalaka kuti wina aliyense akafike kukulapa ndi kusiya njira zake za uchimo. Kodi sabata la Yehova ukuchitabe nawo molakwika? Kupembedzabe Sande sukusiyanatu ndi akukwatirana muno okhaokha. Madyedwe kungozidyera monga minonga dyedwe sukusiyanatu ndi awo amene akuchita choyipawa. Ukanababe ukanachitabe chigololo, ukuyembekeza olandira chisomo. Ayi ndithu m'bale wanga, konza nthawi ikanalipo, chisomo cha Yehova chikanalipo. Konza njira zako ndi kumulandira Yesu lero lino. Mulungu akuthandize, athandize ine pamene tikukonza njira zathu. Amen. Mbendera mukuzonazi ndi ku New York pa hotel ina. Akweza mbendera za LGBTQ kutsitsa mbendera zimene zimayimirira mayiko 193 ndi chonyansa yathu ichi ndikupalamula kwakukulu. Mulungu akhululukire dziko ili chifukwa layikidwa ku mkwiyo waukulu wa Mulungu. Mulungu akudalitseni sana.